بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين. أعوذ بالله يحضرون. إن الله هو السميع العليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Aziz dosta, ewro seba Îmam Elî qesî kemî. Ju qesî pêxember esto, ju vatene pêxember esto, seba Elî, an ra vamî ve tenê açıklamış kemî. Şerh damî. Peyxamberê ma vano ki, Elî me'e haq ve haqqu me'e Elî. Yeduru heysu ma dar. Peyxamberê ma vano ki, qesî peyxamber o, vano ki, Elî heq der o. Elî ve Heq pîyar ê, jûmin der ê, heval ê. Heq Elî ra ayrılmış nêbeno, Elî Heq ra ayrılmış nêbeno. No qesî pêxamber o. Pêxamber vato. Pêxamber vato, doğru yo. Her çi ke vato pêxamber, doğru vano. Qesî pêxamber, vatene pêxamber hewa ve hewes ra nîyo. Her çi vano Heq ra vano, Quran ra vano. Quran de vano ki, "Ve ma yentiqu anil hewa illa wahyun yuha." Peyxamber çi vano? Vahy o. Her çi ki vano doğru yo, peyxamber jûr nêkeno. Heq vano, peyxamber çi vato bizirê, qabul kerê ve îtaat kerê peyxamber ra. Peyxamber ma masum o, gunahsız o, bîgunah o, xeta nêkeno, yanlış nêkeno, îtaatê xo vacib o. Gere her çi ki vato ma anlamış bimî, bifehmî ve îcra bikimî. Yanî vatene peyxamber ra bikimî. Peyxamberê mi vano ki, Elî her çi keno, Heq keno. Her çi vano, Heq vano. Kullî her çîyê Elî doğru yo. Ve şima Elî ra îtaat bikirî. O vasîyê men o, o xelîfeyê men o. O seba Quran hereket keno, seba Heq hereket keno. O mewlayê şima o, yanî önderê şima o. O velîyê Xuda û Heq o. No hadîs kitabayê Sunnî de amo, kitabayê ma de amo, kitabayê Elewî, Şîa de amo ve hadîsê mutewetir o. Yanî doğru yo ve kulli zaman de herkes qesî kerdo, anlatmış kerdo, kitab de nivişto. Peyxamber ma no Heq ra seba çi vato? Çunkî zano kam doğru yo, kam yanlış o, kam heq o, kam heq nîyo, kam layiqê maqamê men o, maqamê men o, önder o yanî. Peyxamber çin o. Son peyxamber, axir peyxamber, peyxamber Hazret ma o, Hazret Muhammed o. Ve Hazret Muhammed peyda na digî Peyxamber nêno. Ama vazîfeyê peyxamber kam keno? Vazîfeyê îdareyê mîlet kam keno? Müslüman, kam reîsî Müslümanan beno? Peyxamber vato ki Alî yo. Ez sonanî di emanetî giran ca verdanî. Jukek Quran o, jukek Alî yo. Ewlad Alî yo. Ama încur nîbî. Dest Alî ra, xîlafet ra guretî ve Hazret Alî mazlum, bî mazlum. Wextî ki xelîfeyê didi Ömer bin Xettab mireno, vefat keno, ju şura toplamış beno. Millet cem, şeş nefer beno cem, vano kam xelîfe bibo. Hazret Alî dawet keno, Hazret Alî sono. Hazret Alî vano ez xelîfeyê şima ne. Peyxamber mi ra teyin kerd. Mi ra vat to önder bî, to Müslümanlar ra, însanlar ra ray bimusnî, Quran bimusnî, dewlete to îdare bikî. Qebul nîkerdend. Hazret Alî vat ki, peyxamber vato, peyxamberê ma wo, peyxamberê şima wo, Heq vato, peyxamber her çi ki vano doğru yo, şima qesî peyxamber duymuş kerdê. Hesnê şima peyxamber çi vat? Niva peyxamber, niva ki Elî vasîyê men o, xelîfeyê men o, mewlayê şima o. O rehberê şima o. Peyxamber niva Elî mea Heq wel Heq mea Elî. Şima goş kerdî. Peyxamber na va şima hesnê. Nika çira vanê to kam xelîfe bibiro? Osman bibiro, to bibî. Elî peyxamber o. Elî îmam o, önder o. Ama qebul nîkerdend. Hazret Alî în qesî peyxamber ra uza delîl kerd. Goft, vat ki în delîl o. Eger şima qebul bikirî. Însan Müslüman qebul bikirî. Her çi ki Heq vato, peyxamber vato qebul bikirmî. Nu hadîs de ma anlamış kemî ki Elî her çi kerdo doğru kerdo. Her çi bikiro doğru keno. Elî çi vato ma vaten Elî bikimî. Elî çi yasaklamış kerdimî ma nekimî. Elî anlamış ben kimi, anlamış ben mi ki Elî masum o, yanî xeta nîkerdo, yanlış nîkerdo. Vatanê xo doğru yo, kerdanê xo doğru yo ve önder o ve îmam o. Ve anlamış bî kemî ki o xelîfeyê Heq o, xelîfeyê peyxamber o. Quran Hazret Elî zantinî. Kesî zê Elî nizano Quran ra. Anlamış nibeno. Doğru tefsir nikeno, açıklamış nikenî. Elîyun me'el haq, Elîyun me'a haq ve haq me'a Elî. Anlamış ben mi ki Hazret Elî kullî pîya ra, kullî kes ra en üstün Elî yo. Zerrê sahaba de, dostanê peyxamber de Elî birinci yo. Her çî de birinci yo. Takva de birinci yo. Îtaatê peyxamber de, îtaatê Heq de, îtaatê Quran de. Hazret Elî zanitini ve kerdini. Ve Heq coka Elî ra hes kerd. Û ra xelîfe tayîn kerd. Peyxamber zanitî coka Hezret Elî ra tayîn kerd, xe kerd. Çunkî Hezret Elî bade peyxamber en üstün însan o. Heq Hezret Elî ra hes keno. Çunkî Hezret Elî însan doğru yo, dürüst o, her çî zano. Ve Hezret Elî, kam ke Hezret Elî ra xeber dano, nu yasax o. În hadis de anlamış kemî. Netîce în hadis ki, kam ke Elî ra xeber dano, gunaho zaf pîl o. Heq nekero. Ve anlamış bemî ki, netîce guret cemî ki, îtaatê Elî kullî milet ra farz o, vacib o, şart o. Kullî ma, kullî însana îtaatê Elî bikiro.